Kada je došao dan u koji je spomen na prepodobnog oca, njegov ljubezni sin i samodržac, veliki župan Stefan sa svima blagorodnima dođe na izvršenje praznika. I pošto se skupilo mnoštvo ljudi, bogatih i siromašnih, i pošto je bilo svršeno večernje slavoslovlje, čašću se izveseliše od spomenu oca i svi odoše na počinak. A bogonosni Sava svu noć ne dade očima sna, moleći se za prepodobnoga oca svojega. Bože, spasitelju moj, prikloni uho svoje ka moljenju sluge Tvojega. Pošalji svoga presvetoga duha i obnovi mošti raba Tvojega, Oca mojega, da, kao što si na istoku Svete gori, zemlji tuđoj, tako i ovde, više na zapadu, zemlji otačanstva mojega, proslavi svojega ugodnika. Usliši me, slugu Tvojega koji te moli, nadajući se Tvojoj dobroti, sabrahove istočne i zapadne ljude. I kao što se stah u Tebe, Gospode, da se ne posrami. Prišavši u noći očevom grobu, reče: Oče, evo svi mi narod Tvoj i deca Tvoja koji Ti je dao Bog na zemlji. U Tvojoj crkvi sabrani čekamo da častite darove Tvoje. Nemoj sakriti za sebe sama od Boga darovanu Ti milost, izlivanjem mira. Uveri narod svoj i decu svoju, kojim pomazavši se, obogatit će se, a moju dušu neposramljenu, Oče, sačuvat ćeš. A onda naredi da se udari u vilo. I kada su se svi koji su tu bili prisutni sabrali, i pošto je svršeno jutarnje pojanje u slavu Gospoda i počest prepodobnoga Oca, Bog pun milosti uslišio je i njega. I kao onda u Svetoj gori crkva se ispuni blagouhanjem i svi su se divili i bili šum, kao kad vetar huli, a častovi Stefan, koji steše blizu groba prepodobnoga Oca svojega,
priđe do velike mermene ploče i da vidi i čuje šum koji se poput velike vode izlivao iz mermene ploče. Videvši, ustrašivši se i zadivivši se od užasa je vikao: smiluj se, Gospode, smiluj se. A vladočasni koji su stajali uz njega, videvši šta se dešava posredstvom Svetoga Duha, udivljeni klicahu: veliki si, Gospode, i čudesan u delima svojim.